Cubo Sutresno jelaskan. Apo arti dari karekel? Cubo Sutresno jelaskan. Jadi permasalahannyo. Silakan, Sutresno. Oke, welcome back to my channel. Randi Bore. Jan lupo subscribe. Oke, pado konten kali ini awak basamo duo racun. Nan ciek tukang jua pisang goreang, nan ciek tukang jua kondom. Jadi, yang di siko namonyo saudara Nonem. Nonem. Yang siko Suterjo. Suterjo. Jadi, ditanyo ka Suterjo dulu. Apo motivasi Suterjo untuak iduik? Untuak mamanuah kampuang. Untuak mamanuah kampuang. Jadi, kalau kampuang lah panuah? Kan ado ka batambah tu. Tambah lah panuah, kan? Iyo, lah panuah kampuang. Daripado kurang, cak panuah ni. Sutresno Nonem. Tujuan Sutresno Nonem iduik. Oh, tujuan mabiah, ndak, itu lo, tempat lo. Mabiahan bareh gaek di rumah. Jadi gaek tiok hari bali bareh kan. Awak tukang abihan. Tukang abihan. Daripado mambuang ah. Iyo, mambuang. Kalau beko yo apo, bajamur kan, yo mubazir. Cabul lah ko. Sayo bareh dicabuli jo. Bajamur. Jadi, antaro Sutresno jo Nonem ko sakampuang atau indak? Indak. Beda kampuang. Oh, indak sakampuang yo. Jadi, baa kok mirip? Kecek urang kalau ado agak-agak mirip, berarti jodoh tu je. Mungkin berjodoh Sutresno jo Nonem yo. Mungkin ado sperma-sperma tu. Berleakan. Berleakan, ya. Jadi si Nonem ko jadi hasil bayi tabung. Bayi tabung. Ko nan pandai baranang mungkin ko lah. Pandai baranang. Pandai baranang. Jadi untuak dunsanak yang pandai baranang, jan takuik untuak iduik. Kalau lah pandai baranang, lah pasti bisa iduik. Nan manjadi manusia kini ko, tando-tando yang pandai baranang. Masalah Pina Garut patang ko, wah, masalah. Cubo jelaskan Sutresno. Sutresno ko salah satu pengedar bokep terbaik di Pulau Sumatera. Cubo Sutresno jelaskan. Apo arti dari karekel? Cubo Sutresno jelaskan. Jadi permasalahannyo. Silakan, Sutresno. Dah lambat ini lah. Jadi permasalahannyo mode ko. Permasalahannyo tu awak ndak tahu bana tu. Oh, ndak tahu. Ndak ado dapek kurang cabiak tu. Ndak dapek awak tu. Majalah dewasa. Ndak yo doh. Ndak yo, Taxi Fake ndak yo doh. Ndak yo doh. Entah, entah. Pina Garut masuak itungan. Ndak masuak itungan tu. Jadi, si Ariel Tatum. Ndak. Yo masuak itungan Pina Garut. Ha, tu? Nyo dek gata dulu. Gata. Jadi namonyo Pina Garut. Digarutnyo kalau gata. Oh, Pina tu digarut, mode ko. Nah, tu Pina Garut. Tu Pina Garut. Pina Garut. Viral lah gara-gara tukang garut. Oh, jadi tukang garut. Tukang urut sambil garut. Iya. Ah, iyo, iyo. Jadi, inyo di ma tingga? Nan pasti tingga dalam rumah. Dalam rumah. Kampuang yo, kampuang yo. Kampuang di sinan yo. Sampai pindah-pindah kampuang tu lo. Sinan tu apo namo kabupaten? Kabupaten Sinan. Kabupaten Sinan, ya. Jadi, apo kiro-kiro pasan untuak para-para pencari situs Pina Garut ko? Yo, pasan, kalau lah basuo lah tu. Kan dicaliak-caliak acok bana. Dari judul seharusnyo lah tahu lah, iyo, apo kejadian. Mungkin bagi kawan-kawan yang lah tahu situsnyo atau dapek videonyo, kirim jo ka kami. Kirim jo melalui WA 0823737308. 737308. Ada telur tadi, guys, di sini, guys. Iko. Iko salah satu penggemar Ariel Noah, Buril. Silakan datang ke meja panitia. Jadi, caro untuk mendownload-download Pinagarut tu. Buka prosesnya di Google Chrome. Tu, tekan linknyo di NXX tu. Trending nomor 1. Nomor 1. Kalah. Jangan lupa, jangan lupa coblos. 6,5 M viewers mah. Viewers. Sekian dulu info pemberitahuan dari kami, para pengejar situs. Dan jangan lupa untuk subscribe di sabalah siko, di bawah. Kak seliting, Kak. Oke, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan lupo subscribe. Satu pengendara.